оҥостор страшный грешниктар диэн куруллубути. Хаамый хүрүн грех биһиэхэ таҥараттан тэйии буолар. Таҥара суолуттан тахсыы. Уонна очоҕуна ити таҥара суолуттан тахсыбыт киһи, таҥарата суох киһи атын ону-маны көрөн таҥара оҥостуон баар. Тоҕо кини ону-маны таҥара оҥосторуй? Бу духбадыы оҥостор дуу, таҥара курдук, күнү таҥара оҥостор дуу, уоту таҥара оҥостор дуу, чэ барытын таҥара курдук тоҕо оҥосторуй? Тоҕо диэтэргэ таҥара суолуттан тахсыбыт кутталынан олорор. Сүрэҕэ, иһэ, өйө, санаата, быара, этэ барыта куттал туһунан хаһыытырына инстинкт выживания инна эмиэ кыыллыы оҕусса. Антан эрэ туохха эрэ сүгүрүйэммин бу олохтон тутуһаммын олоххо тыыннаах хаалар гына улахан куттала киһи өлүөм диэнтэн наһаа куттанар. Сөп өлүмээри сүтүмээри бу этин харыстаан этин эрэ толкуйданар. Этим өлөн хаалыа, этим быстыа, олоҕо тохтоон хаалыа диэбит курдук. Ол аата кинилэр тоҕо таҥаралыын алтыһыылара тэйбитий? Тоҕо диэн кинилэр кимнэрин билбэттэр.